Wow, itu guys, Aska lagi lihat apa dek? Lihat apa? Pesawat. Tuh, pesawatnya banyak banget tuh, Batik Air. Banyak ya Beb sebenarnya nama-nama pesawat ya Beb. Kayak Alesa apa tuh tadi tuh? Itu yang luar biasa. Guys, Aska lagi ngapain nak? Lagi lihat apa sayang? Lihat pesawat. Tuh, pesawat terbang guys. Ketawa nih. Aska lagi lihat. Masa pesawatnya lagi jalan. Mana nah? Mana ya? Iya tuh AirAsia banyak juga ya Beb. Tuh Beb tuh pesawatnya banyak banget guys. Wow, seneng nggak? Iya seneng. Yeay, tepuk tangan nggak gitu yang bagus, tepuk tangan. Yeay. Tuh, iya. Apa itu? AirAsia. Wah, ada bis buat apa ya kalau bis? Jemput penumpang kalau turun. Oh, tapi udah satu paket gratis gitu kan? Wah, naik pesawat guys. Aska lagi ngapain? Lihat pesawat ada lagi nggak? Udah nggak ada. Sampai sini aja. Oh. Yaudah bye-bye dulu, bye-bye. Aska sudah selesai lihat pesawat guys. Dadah, assalamualaikum. Yaudah. Yang gini alat. Dadah guys, assalamualaikum. Kesini lihat ke muka Aka dulu. Dadah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kiss baby dulu. Kasih tau giginya lagi makan, ada coklat-coklatan.